Промышленность производстви пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтри кӑтартупа танлаштарсан пӗр процента яхӑн чакнӑ. Сӑлтавӗ – Раҫҫее хирӗҫ чарусем кӗртни. Ҫав вӑхӑтрах республикӑри пӗрлешӳсем туса ӑсатакан тавар калӑпӑшӗ 4% ытларах хушӑннӑ, 120 миллиард тенкӗрен те иртнӗ. Влаҫра тӑрӑшакансен ларӑвӗнче Чӑваш Енӗн кӑҫалхи ҫур ҫулти социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвӗн кӑтартӑвӗсене тишкерчӗҫ. Санкци тулашри суту-илӗве те витӗм кӳнӗ. Ют патшалӑхран тавар кӳни 6, чикӗ леш енне продукци ӑсатни 17% майлӑ чакнӑ. Ҫак вӑхӑтрах ял хуҫалӑхсенчи кӑтартусем савӑнтараҫҫӗ. Кунти производство 5% ӳснӗ. Строительсен ӗҫӗ те курӑмлӑ. Пурӑнмалли ҫурт-йӗр хӑпартассипе аван тимлеҫҫӗ. Кунти кӑтарту 40 ытла процент пысӑкланнӑ. Чӑваш Енре ҫур ҫулта ҫеҫ 360 пин ытла тӑваткал метр ҫурт-йӗр хута янӑ. Пӗчӗк тата вӑтам услам аталанни куҫкӗрет. Паян республикӑра вӗсене 69 пин ытла шута илнӗ. Хӑйсем ҫине ӗҫлекенсен хисепӗ малалла та ӳссе пырать. Наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Чӑваш Енӗн Шантару фончӗ усламҫӑсемпе 160 килӗшӳ тунӑ. Ҫакӑ 2 миллиард тенкӗ майлӑ кредит укҫине явӑҫтарма май панӑ. Кирлӗ хатӗр-хӗтӗр туяннӑшӑн та тӑкакланнӑ укҫан пӗр пайне, 30 процентне, каялла тавӑрса пани – пулӑшу. Ку ҫӑмӑллӑхпа усӑ курас текенсенчен 51 заявка йышӑннӑ. Утӑ уйӑхӗн 25-мӗшӗччен ӗҫлӗ ушкӑн вӗсене тишкерсе кама тӗрев укҫине уйӑрмаллине палӑртӗ. Паллах, ҫакӑ каллех ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ, тупӑш ӳсӗмӗ. Ҫур ҫулта хысна тупӑшӗ те ӳснӗ. Ҫав шутра хамӑрӑн тупӑш 16% ытла пысӑкланни пушшех савӑнтарать. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хысна шучӗпе пурнӑҫламалли проектсемпе ҫыхӑннӑ ӗҫсене васкатмалли ҫинчен каларӗ. Вӑл вӗсен пахалӑхӗ пысӑк шайра пулмаллине асӑрхаттарчӗ. Республика кӑларӑм валли Иван Иванов, Алина Сусметова, Игорь Зверев.